Pilawo Fungkusang Zorane Hambai Ang IPF tini bedek sikla bodol ni tangphang tongmaniwo miafro sarik ni jorawo chini youth IPF tini central committee ni meeting khumulung ungoi paimani yagulo Agartalawo sokpaiye chini bubagrani nogo haikaba rajbariwa thangai kok salaitanibo kaisa wanama sengsa haikaba kirima sengsa abo ani sakbai thangbo umuno tuyoi hopung horklogono muktri thangliya tei joto sikla bodol logno tini fungo norok jotono call khlaikya ang tini mono pila ni live ni ang dofate hani bagi samang tangmaniwa ani jotoni sile deramang ne ang khaklayo tamni bagi hingkai omo ang tini saimaliya je jorawo decision najakha aba party ni thaniwo bohaino teisini organization ni joto tiprale ni sikla rokni thaniwo bohaino ang norokni thaniwo tei tipra ha gnangai tei intellectual tei joto sini tiprale ni supporters rokno ang message rohna ni bagai tini live video ma khlaikya tamni bagai hingkai angbo belaino sakno lasima sengsa hayong jakha tamni bagai hingkai tini hati dofani bagai samang tangi phemani jorawo ani bo mistake ongoi mano te kwbangma leaders ni bo mistake ongoi mano haipono ang miafroni je decision haikaba miafro je formally babe press media ni bisingtui khlaioi bubagrani nogo haikaba rajbari wa achugoi je koktung rohormani abuna ang haina hai withdraw khlainana ni bagai ang wan sokka tamni bagai hingkai tini tiprale ni bagai samang tangai phemani ang kuno dinafono tiprale no pogoi thang maglak teisini dofani bagai jara samang tangnai sikla bodolokno bahaino ang norokno kuno dina pogoi thang maglak aboni bagai ani je khlaimani no mistake ongmani no ang party ni thaniwo submit khlaio party jodino IPF ni supremo sini borong manang sar NC Debormana ang request khayo teisini party ni general secretary sar member Kumar Jamatiana ang request khlayo borok jodina ani request na borok accept khlayo hongkangkai ang haina hai dofani bagai IPF ni sikla bodol ni ongai simply babe ang samang tangi tongnai tiprale ni chabano ang thiyasak no kogrumani abuna ang haina hai kifilei ang samang tangnai je ani kathang tongsakna ang norok baino tongnai tini kwbangma borok ani jewe laithangjang miafroni jorawo je decision na manino kwbangma ani family ani nukhung ani nok sakabo kwbangma borokno tini podre por kok tuyei ano je wan sokmani je blaming khlaimani aboni bagai ang norok ni bagai kaitoni thaniwo nakar sano kaito norokno chubathung te kaito norokna hamari rithung ang tini oro jagao election haikaba podre porni bagai ang tini o jarabo phai samang tangia ang hate dofani bagai tiprale ni bagai tini je mansak jara teino samang tangai phaikya biskango bo tangai thangnai party jodina ano accept khlaio party jodina ano allowed du hongkai ang party wa haina hai tebisa tiprale ni bagai samang tangna ni bagai ang wan sokka aboni bagai noroni thaniwo sayarok tongmanino noroni thaniwo nakar sano asakno jotona hambai।